Tangkhul Baptist Church, New Checkon, Imphal wui ringkaphā salām khami eina ngasoda, Jishu Khristawui mingli salām sādalei. Na achina khare sāsākha, kala TBC Checkon li ngasunngaiakha, ishiwui channel hili follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung samthākhuida, ajawui chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Khamathā ngathor ithumli samphang ngasakluishit haoda, Varivarali ithum masotmisei. Rāzanghai saikora, kala online li ngarumda khalei nathumbing saikorali Jishu Khristawui mingli ringkaphā salām midalei. Arui ngathor TBC Checkon li khare sāda rākāla zangda leira. Kasāngkhawui thili rākakā leikashi ngasotnaola zatda khatheidalei. Ringphālāka, khamathā atam, sokhami atam sālāksei. Athangla hāngngaira, thuikahai Sunday wui program, ordination program ringphālāk eina kupsanghaina ishi church na, ishi choir bingna, Women Society wui executive bing, Board of Trustee, Youth wui executive, Sunday school staff, deacon bing katonga zanglaga, iram pharungli ordination program ringphālāk eina kupsanghaira. Hishongpa ishi deacon khararnao kaikhana thānlaga, hishongla service ringphālāk eina, mapung phālāk eina khuikāi kaji shālaga, Varivarali kachungkha ningshiya. Arui ngathor church li Varivarali otram ngathakhavai kathara leikashi ojā ngarā ngasotnao kachungkhala install sāhaira, kaikha shokthuihaira, thālala Varivarali ithum otram khangatha kaji hiya tanghai maningmana, shokhaibingna tanghai maningmana, Varivarali chuikhamei apamli otram khangatha kaji hi ithum kahaola zat, kahaolaga zatvāsersei kaji hāngngailāka. Arui ngathor, matailāk eina ithum atam hi tarākha maleithura, achiva program kasāng haoda, UTBC WFI wuilila fasting program mihaoda, athumshi rārāda leira. Ishi pung 8li haophok haowa, athum pung 7li haophok haoda, chiwui atam kateokha khikhala lei, kathāla lei, ithum Varivarawui tuiva hunnakha, chānkaphā makhanganā masāpaimara. Ithum naongalāva Shanringna pāshokmikahai Philippinao akhum 1, tuichā 29 chili pheisin sālaga hunnakha Varivarawui tui nganāngarumkhavai sāsa. Khristali shitkasangmang maningla, kha awui vang kachot kachāng phungda otram ngathakhavai nathumli atam kachā mihaira kajina. Atam kachā mihaira. Paulna Vareshinao ithumbingli kahāng hiya khi kahāngkhala jiakha, iva Vareshi sāhaira, iva Khristashi sāhaira, i Christian sāhaira kaji chimangna mashapmana. Kha chili langmeida Khristawui vang kachot kachāng phungda otram khangatha kaji hi ithum kachivana leiphalungki kaji otna. Laga chiwui vang ithum mi avavali phāmeikap kaja atam kachā mihaira da kahāng sāna. Hāngluishitka. Varivarali shitsanga, Khristali theihaira kaji china mashapmana. Kha ali katheiya mi akhana awui vang kachot kachāng phungda otram ngathara da decision kakhui kaji hi Varivarana ithumli grant sākahaina jida, granted. Nali application grant sākhami thāda, nali phāmeikap kaja atam chi nali grant sākahaina da kahāng. Pamthāna amla hi mathālāka. Khristali shitkasang kaji hi Varewui lemmetna jida, Varivarana khalem eina khamina jida. Kha hiva choice na. Shitsangka jilala, mashitsangka jilala, hiya choice na. Nana khuika jilala, makhuika jilala, nawui choice na. Khristali shitkasang hiya Varivarawui lemmetna. Nalo kakhaneli, Khristawui vang kachot kachāng phungda otram ngathaka kaji hila Varivarana nali lemmet sāda mikahaina. Kha khuika jilala, makhuika jilala, chi nawui choice na. Shitkasang, ali shitkasang kaji hila choice na. Khuiraka makhuira nawui decision na. Kakhaneli ali otram ngathaka, awui vang kachot kachāng phungda otram ngathaka kaji hila choice na. Kha ithumli Varivarana awui vang kachot kachāng phungda otram ngathākhami kaji hiya ithumli chāmeikap kaja atam akha sāda nali mihaira kaji kasānava. Arui Philippians 1 wui 29 li kahāng chi, Khristali shitkasangmang maningla, kha awui vang kachot kachāng phungda otram ngathākhavai nathumli atam kachā, chāmeikap kaji atam mihaira kaji kasānava. Ithumna Khristawui vang kachot kachāng phungda otram khangatha tharan, Varewui paokaphā hi thakmeida ngayaongasaka jiko. Varewui paokaphā hi thakmeida ngayaongasaka jiko. Our suffering advances the gospel of Christ. Shepshi tuina hāngga. Varewui paokaphā khangayao hi nana otram khangatha tharan meimei vāngasaka da kahāng. Nana church li otram khangathawui vang mibingna nali yanglaga paokaphā chi thei jida. Nana mahāshokmana, kha nali mina ngashanrālaga, mipā chila nana otram khangatha thāda ala sāngai thuihaowa jida. Chi Varewui chānkaphā chi, paokaphā chi thakmeida ngayao khangasakna jida. Nana choir kasāwui vang, nana usher kasāwui vang, nana youth executive li kazangwui vang, women executive li kazangwui vang, otram ngatha khamiwui vang, mibingna nali yangrālaga na thāda otram ngathangaihao. Ya, athum otram khangathali zang. Ila thangkha mathangkha otram ngathangai chang da kaphaning kaji hi, Varewui paokaphā hi advance sākhangasakna jiko. Chiwui vang eina ithum kachivana Khristali shitkasang mang chi mashapmana, kha ali otram ngatha phalungra kaji kahāng sāna. Zingkum hirankha Vareli otram khangatha, ngatharailaga, women li thanrailaga, youth li thanrailaga, nawuili benefits maleimana jiakha, nawuili tongkazā maleimana jiakha, nawui vang kankhana maleimana jiakha, manglārinlila kankhana maleimana jiakha, nawui vang saknai. Nawui vang otram khangatha athei maleimana da kahāng sāna. Ithum kachungkhana cho, nana seihā sāmilu jiakha, i seihā masātheimana. Ali hānglu cho, i seihā masātheimana kaji kachungkha lei. Otram khangathali sharuk khuihaoda nalila shichingaila kha nana yamzat. Fasting thanghon, ithum sāching kajibingna sāching mamashungmana se, masālākrangda khalei katharbinglila sāngasaksa da. Ithumna nali kapang atam tharan, nali kahāng atam tharan mamayāma. Ithum kachungkhana sāda Vareshinao kachungkhana, ai, masātheimara, masātheimara da yamzatla, rarkasang maleimana jina va. Deacon term khani kathum phunghaira, lecture chungmeikapta khanganā, sermon chungmeikapta khanganā hi deacon bing sālapai da. Yarui makāla deacon bing kāshon. Apong ayāvali deacon bingva leishon. Laga zingkum kathum mati phangā, term mati, term khani kathum deacon sāhailaga lecture kathāda sārakhala kajila matheilākmana jiakha, ina youth kathāna zangsā zingkum term khani kathum zangsālaga seihā nungdala masātheimana jiakha, yaruili khanganing manganing theichingranga jiakha, kathāhai do. Hina aja otram khangatha lungli, Philippinaobingli Paulna kahāng ithumlila ringthor hānglākda khalei ko. Ina Sunday ngathor hili khamatui atam tharan, mi kaikhana note singlaga yangna kakhui thei. Kaikhana note khikha makhuimana, thāda nganai. Tarākhala khuisangda leilapai, kuingatok ning, mathing ning, sharp sāhaoda tarākhala record sāshap sālapai kha, kapi kakhui makhalei atam tharanli malaihao, masāthei phalungmara. Ina lairik khamathā tarākha pālaga, Sunday ngathorna nathumli matuikhavai da, lairik khamathā tarākha pāmangmada, note makhuiakha, kachi eina haophokrakhala matheimana, kathāda deliver sārakhala matheimana, sermon chi nathumli kathāda mirakhala matheimana, ngaraichai. Ithum matamkhuipaimana, kapi kashok maleiakha. Chiwuivang Vareli otram khangatha atam tharan, kathāda thānra, kathāda matuira, ana kathāda matui, ana kathāda thān kaji yanglaga record sāngaroklaga tamkakhui kaji hi aman saklāka da khuiya. Aja ithumwui leishilāk kahaiya Varethān Chajo, ishi TBCC li zingkum 6 lāngda otram ngathalaga, term khani otram ngathamilaga shokhaowa jin. Hili ot sāda leilaga, chotnaiva chi sāpai. Ot chungnaiya, ot chungna kasoi chi sālapai. Kha aja ana kashok atam tharan, awui mirinli growth kachungkha leilaga shoka kajina. Growth maleilākla shokthuihaowa jiakha, nana chotmikahai, ngalangzarmikahai kakhalat maleimana. Khristawui vang kachot kachāng phungda otram ngathami mamānlaga, otram ngathami mamānlaga, awui graduation la kupsanga, Varethānli ina hāngching. Aja ana Master of Law kupsanghaira. Church wui caretaker sāmānlaga Master of Law kupsanghaira. Chimangla, Vareli otram ngatha mamānlaga, tolopla samphang, Vareli otram ngathakhui, lairikla tamkhui, awui chinaongarālila support sākhui. Kayākha matongda hi. Vareli otram khangatha chi matongnāmei. Apong kachungkha lei. Computer knowledge maleisāmana, computer mathālāk singtheira chi. Matongmei. Vareli otram khangatha chili experience kachungkha. Sound system wui knowledge maleisāmana, Raithan. Aja sound system wui knowledge mathān leidalei. Camera recording wui knowledge maleisāmana, aja tamkhui shikhuidalei. Ai, iya ngalang zāra, chieina iva thāda, iwui chowkidar wui ot chimang sāga, bench khamit chimang sāga, shim sākhamathā chimang sāga, chi sāsi kaja, khangateiwui experience chi kali vātamkhuira chi. Chot sālapai. Kha Varewui vang chotchāngda otram ngathamihaiwui athei benefits masamkaphang masāpaimana. Vareli otram ngathakhavai, arui ngathor install sākahai katongalila hi hāngngailāk. Nali Varena mikahai atam chāmeikap kaja atam khami, atam hitharan sāngailāk eina sāmilu. Otram ngathangailāk eina otram ngathamilu. Laga maximum otram ngathamilu. Church wui ot mangā kachili hoda leikhala kaji chi yangsanglaga otram khangatha kaji hi darkar sālāka. Management wui maramli tarākha tamkhui Raithan. Kathāda manage sāra. Tālāk eina pamhao, Ojā Enos tāda pamhao, ishi secretary la tāda pamhao. Chieina cho, pheisā hi nana manage sāmisālu kashok kazang, ana management wui maram tamkhuidalei. Secretary wui role la ngareolagala tamkhuidalei. Hi experience kali lokhuipaira do, malokhuiluipaimada ya. Hi Vareli otram khangathali samkaphanga experience. Chiwuivang church kateoli otram khangatha ithumbing hi all-rounder sāda apong ayāvali yangkasang mangā eina, kachotla chotmei, extra miles zatlaga sākhamiwui vang eina chotlāka kachotva, kha experience la tarākha samphanga kaji kahāng sāna. I youth executive na da, thāda executive wui chān ngazek mangli vāra jiakha, khikha matamkhuimara. Kha youth akhana sāran khi lei do, youth kathāna akhana khi sāran do. I choir master na, for example. I choir master na, chieina Sunday ngathornao chi thāda laa thanmiakha kupaira jiakha, khi tamkhuira do a, khikha matamkhuimara. I pianist na. I thāda Sunday ngathor piano nao chi kakhongmiakha kupaira, i ot chi mana. Ili pianist sāda kapang kasangda jiakha, a khi tamkhuira do, khikha matamkhuimara. Kha apong kachungkhali kachili ina otram ngathakhavai lei kaji chi yanglaga otram khangatha kaji hi aman saklāk kahaina. Hiwui experience ya malokhuipaimako, growth chi chili khaleina da kahāng sāko. Ina chonang Sunday school ojābingli orientation kasā atam tharan ina hānga. Nana Sunday school ojā zangsālaga Sunday thangwui lesson, Sunday thangwui lesson chimang thāda prepare sāmira, kam matuira, chimang matuira da chimangwui vangna ngarānda lei jiakha makannāmana. Kha nana Sunday school ojā zangsā jiakha nawui manglārinli reikasang malei. Nawui teaching li improvement maleili. Naongarābingwui psychology matheili. Yaruili khanganing confident maleimeira. Hi aman saklāka. Nana choir zangsā eina nana laa sātheisangkahai malei. Chikha thāda chithāshon. Yaruili manganing theimeihaira, laa kasāli improvement maleihaira. Hi mamachuk, makhamachuk masāpaimana. Chiwuivang eina Vareli nana, Varewui vang nana sacrifice sāmida otram khangatha atam tharan, kachot kachāng phungkhami atam tharan, paokaphā hi thaklāk eina ngayaongasaka, kha khaneli na khalattawui vang benefits kachungkha leingasaka, manglārin shongzali nali rarkasang leingasaka. Ithum Vareshi kachungkhana, Vareshi kachungkhawui ningphaninli, Vareshiva sāra, kha khanangda otram khangatha chili i mazangmara kajila kachungkha leiko. Vareshiva sāra kha otram khangathali i mazangmara, kachot chili i mavāzanga. Chiva athumna sāranu, iva ringphālāk eina thāda Sunday ngathor church vākānhaora. Akhama culture Sunday na, ngayā chi youth bingna church kathānabingna ot sāthaira, chotlāk eina decoration sāra, kashak kazā ngarānlaga sāra, akhama ngathorna ringphālāk eina thāda vākāra, vāphazākhuira, ringphāna ungthuihaora kaji Vareshi langvā. church li khi akhama occasion lei, khi kathāda sāmameili do, ithumla vāzanga, ithumla vāngachon kapai khi lei do da khayang kaji hi darkar sālāka kaji kasāna va. Chiwuivang eina athumna sāranu, iva mavāzangmara, kha Vareshiva sāra, paokaphāla vānganākhuira, church wui kashok kazang ringkaphā chila mazapkhuira, kha otram khangathali mazangmara, sheba kasā mazangmara jiakha, nana Vareshi kasā hili khayon lei kaji kasāna. Vareli shitkasanga a china otram mangathasāda mararmana jiko. Vareli shitsanghai mi chiya otram mangathalaga sāi kapam kaji hi mararmana jiko. Nawui mirinli otram ngathāngai ning akhala marāmana jiakha, nawui vangmang phaning, nawui shimkhur vangmang phaninga, Vareli otram ngathā kaji ning akhala mazangmana jiakha, nana Vareli shitkasang hi problem lei jidalei. Nana Vareli shitsanga kaji hi doubt lei. Kaja na Vareli otram mangathāngaimana. Varewui vang service khami, Vareli otram khangatha, Varewui vang chot khami, kachot kachāng phungda ot kasā otram khangatha kaji hiya, hiya gift na jidalei, hiya Varena lemmet na jidalei. Huikhami samphang nahon nalila sangmikahai na jidalei. Nana kahui samphang nahon nalila Vareli otram ngathakhavai Varena sangmi jiko. Shepshi tuili pākha Philippians chapter 1 wui 29 chi, Shepshi tuili pākha hithāda hāngdalei. We have been granted the privilege of suffering for Christ jidalei. Nali grant sāhaira jidalei. Khristawui vang suffer sākhavai, chotmida, chotchāngda otram ngathakhavai, nali Varena grant sāhaira jidalei. Khristawui vang kakhanang kachot phungkhavai, ithumli chāmeikap kaja atam ngarānmikahaina jiko shingra. Otram mangathāngaikhala, otram mangathāngaikhala nava. Volunteer sāmikhavai apong kachungkha eina ithumna phāi. Kha samphangshina, phāshilāk. Usher sāmikhavai phāung phāva samphangshi. Church helper sāmilu da hāngung hāngva, khalanai, khalanai, samphangshilāk. Sound system singmikhavai mi phāla masamphangleila aja. Media team li zanglaga church wui kashok kazang record sāmikhavai, document sāmikhavai, media team li zangkhavai mi phāda lei, masamphang. Kachangla volunteer sākhangarok kaji hi aman saklāka da khui. I sound wui knowledge tarākha maleimakha, inala otram ngathakapai leikha cho, chi sikaja. Nali thang ngatammilaga sound singkhavaila, singkachon khavai mi akhana, kathem akhana rātamchitheilagala sākapai kachungkha lei. Otram ngathangai mi tanglāk aruihon atamli kathā jido. Khristawui vang kachot kachāng phungda otram khangatha mi phāla masamphangthura. Vareshi sāhailala, Khristashi sāhailala, awui vang kachot kachāng phungda otram khangathali sharuk makhuimana jiakha, makhuimara jiakha, iya chili mazangmara jiakha aremana. Khristali shitkasang aremana. Ina khanaowali hi hānglaga kupsanghaoga. Leikashi ishi TBC Checkon wui yaonaobing saikora, Khristawui vang kachot kachāng kaphung kaji hi Varivarāwui lemmet ko, hi lemmet sāda khalem eina khami ko. Kha khalem eina khami mang maningla hi choice ko, hi mamalaisa, na accept masāhaikhala kajina. Ithumna huikhami hi lemmetna da hānga, salvation is a free gift kaji hāngchinga, kha chimang maning ko, Khristali shitkasang, ali otram khangathila, awui vang kachot kachāng phungda otram khangathila free gift na jiko, lemmet sāda khamina jiko. Hence Varivarāli otram khangatha kaji hi aman saklāka. Nana otram khangathali, nawui kathānapāna makakashungwui vang eina, otram mangathangaimana jiakha, na mikumowui vang otram khangatha kharā, ngathakhavai kharāla? Mamashungmana. Nawui pastor wui khavāt khaleiwui vang eina na church li otram mangathamara jiakha, na yonna, na yonna. Na pastor wui vang otram khangatha maningmana. Na Khristawui vang kachot kachāng phungda otram ngathada kharāna, kajina va. Pastor na mung tāna thuda deacon masāngaimana jiakha, na yonna. Choir master na mung tāwui vang eina i choir masāngaithura, i shokhaora jiakha, na yonna. Women executive bingna, youth executive bingna, youth chairperson, women chairperson, mung tāwui vang eina i otram mangathangaimana jiakha, na yonna, kajina va. Na mamashungthura. Nawui theikakhui chi vāthaira, makashungthura, jidalei. Nawui kathānapāna khayonwui vang, Nawui kathānapana makhamashung, makhamathāwui vang eina, mathānkatheiwui vang eina, na otram mangathangaimana jiakha, na Varivarali otram khangatha china, nawui ningphanin chi ngacheilu. Na matheishingkhuiranga. Varivarali otram khangatha kaji hiva, miwui vang otram khangatha maningmana. Nawui pastor vang otram khangatha maningmana. Nawui choir master vang otram khangatha maningmana. Deacon bing vang otram khangatha maningmana. Hi nana eternal investment. Naodawui vang nana mathuikasang lan akhana hi. Ya nawui bank insurance li pheisā tarākha kahai kathāna. Manglārinwui invest kasāna, eternal, mashimānluikapai investment akhana ya. Miwui vang otram khangatha maningmana. Na khalattana Varivarali nawui mashimānluikapaiya investment, invest kasāda, lan mathuikasangda. Nana kachot kachāng phungda otram khangathawui vang tarākha benefits tarākha lei jiko, aruina hāngda khalei chiva. Nana Varivarawui vang kachot kachāng phungakha, number one, Varivarawui chānkaphā hi thaklāk eina ngayaongasaka. Number two, nali spiritual benefits, nawui mirinli benefits katong kachungkha samphanga. Chimang kahāngna arui ngathor ina. Kha chili langkhamei yangyangra. Varivarali otram khangathawui benefits khi meikhala da Google sāyangsi kaja, tarākha leisāra dai, tarākha shokra dai. Seihā kasā pangmeida kasā tamkhui jiko, Varivarali otram khangathakha, hila benefit sāni jiko. Nana Varivarali otram khangatha atam tharan na humble sāmei jiko. Nana Varivarali otram khangatha atam tharan nawui pangshapli machihānluimana jiko, nawui sākatheili machihānluimana jiko. Varivarawui pangshap, Khristawui pangshapli chihānthuihaowa jiko. Nana Khristawui vang kachot kachāng phungda otram khangatha atam tharan, na kachot atam tharan Varena nali comfort sāmiya jiko. Varivarali otram ngathahaoda, Khristawui vang kachot kachāng phungda otram khangatha tharan, mili lumashan theimeihaora jiko. Mili lumashan theisāmana, kha lumashan theimeihaowa jiko. Mirinli kasak kapai kharā tharan, shap, content sātheimeihaowa jiko. Ai, shapa, chitheimeihaowa jidai. Manglārin rāsangngasakhaowa jiko. Kala rākasang chimang maningla, kasui kayākha rālala, i Varivarali otram khangatha mi akha dai da phaningkhuilaga kasui chili matātungmana jiko. Shitkasangwui pheikar mataisanga jiko. Khristawui vang kachot kachāng phungda otram khangatha tharan, milila pheomi theimeihaowa jiko. Nawui mangā eina mibingna Varivarali nganaimeihaowa jidai. Varivarali otram ngathakhavai kapangsang kahaibingli ina hāngngailāka, ningtonglāk eina otram ngathalu. Nathumwui kathānapa china ungtālapai maungtālapai matheimako. Nana Varivarawui mangāli ungtālāk eina otram ngathakhavai hotnālu. Chili zangser kahaina. You have been granted the privilege of serving God and to suffer for Christ. Khristali shitkasang mang maningla, kha awui vang kachot kachāng phungda otram khangatha, otram ngathakhavai nathumli atam kachā mihaira jiko. Philippians chapter 1 verse 29. Atam kachā nali mihai. Aja deacon sāda kapangsang kahai, atam chālāk kahai chi nali mihai. Choir sāda kapangsang kahai, atam kachā chi nali mihai. Nali repmihai. Youth li lapai, women li lapai, Sunday school li lapai, otram ngathakhavai kapangsang kahai nathumli chāmeikap kaja atam chi mihaina da khuilu. Philippians 1 verse 29. Mamalailāk. Varivarana nali otram ngathakhavai atam chālāk eina mihai. Nawui vang phāmeikap kaji, Varivarawui vang phāmeikap kaja atam chi achina nali mihai. Ningyāng unglāk eina otram ngathakhuilu. Hi khipāwui tongkhavai vang otram khangatha maningmana. TBC Checkon tongkhavai maninglākmana. Nawui mashimānkapai nawui lan kazingramli mathuikasangna kaji hāngngailāko. Usher sāda khalei eina haophoklaga, deacon sāda khalei, pastor i kashungda, Varivarali otram khangathali sharuk kakhui mi kachi kala khamahaina. Sokhamina. Nawui vang eina chānkaphā thaklāk eina ngayaoda lei. Nawui vang eina, nana otram khangatha vang eina, na khalattali benefits kachungkha samphangda lei. Varivarana ithum saikorali somida, ali otram khangathali lungtumlāk eina otram ngathasa kaji hāngngai. Varivarana somiserranu. Amen.